បាទជម្រាបសួរក៏ដូចជាសួស្តីទៅកាន់មិត្តភក្តិទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍ជាថ្មីមកកាន់ឆានែលអនឡាញធូបអូខេអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំមានកម្មវិធីឲ្យលុយថ្មីមួយទៀតហើយសម្រាប់យកមករីវ្យូចែកជូនបងប្អូនមើលលេងកំសាន្តបាទអូខេដូចជាកម្មវិធីរបស់ក្រុមហ៊ុន បាទសាយបំបីអូខេអញ្ចឹងកម្មវិធីនេះគឺថ្មីបាទថ្មីពីក្រុមហ៊ុន បាទទទួលបានរាល់វីដេអូអាប់ដេតថ្មីៗពីឆានែលរបស់ខ្ញុំអូខេឥឡូវយើងទៅមើលជាមួយនឹងវិធីសាស្ត្រនៃការចោះឈ្មោះរកលុយមួយវាបងប្អូនអាចមើលលីងដោនឡូតកម្មវិធីបានដែលខ្ញុំដាក់ឲ្យនៅខាងក្រុមវីដេអូ description បាទនៅពេលដែលបងប្អូនចុចតាមលីងខាងលើនេះម្ដងទៀតបាទអូខេនេះ វាមកដល់ទម្រង់មួយទៀតហើយបាទអូខេវាមកដល់ទម្រង់មួយទៀតបងប្អូនដែលមានទម្រង់បែបនេះបាទដែលមានទម្រង់នៅលើ Play Store ណាវានាំយើងមកចូល Play Store ដើម្បីធ្វើការដោនឡូតហើយសូមបញ្ជាក់ថាកម្មវិធីនេះគឺនៅលើ ដល់លុយឲ្យពេញហើយបងប្អូនចុចបើកកម្មវិធីមកចុចបើកកម្មវិធីមកដំបងវាចេញមកទម្រង់បែបនេះហីបាទអញ្ចឹងបន្ទាប់មកហងចាំបន្តិចវានឹងលោតមកទម្រង់បែបនេះគឺវាឲ្យយើងធ្វើការក្លែមបុណ្ណះឬយកទទួលយកបុណ្ណះនៃការឆែកអ៊ីនថ្ងៃដំបងផងអញ្ចឹងគឺយើងទទួលបានចំនួន 50 ដបបាទនេះថ្ងៃដំបងគឺ 50 ដបអញ្ចឹងបងប្អូនចុច โอเคបងប្អូនចុចមើលវីដេអូមកផ្លែតមកបងប្អូននឹងបានត្បូងមួយរយឯងបាទអូខេបន្តមកគឺវាបើមកក្នុងកម្មវិធីទម្រង់បែបនេះតែម្ដងហើយបងប្អូននឹងឃើញនៅកន្លែងនេះគឺវាឡើងកាក់យើង 150 ដបបាទហ្នឹងហើយអូខេអញ្ចឹងឥឡូវនេះគឺនៃការដោនឡូតអីបើកចោលមកគឺរួចរាល់ហើយនៅតែវគ្គបន្តគឺយើងធ្វើការភ្ជាប់ជាមួយនឹង Facebook ផងយើងដើម្បីមានសិទ្ធិរកលុយជាមួយកម្មវិធីមួយនេះដែលការលីងហ្គេមសន្សំកាក់អញ្ចឹងបងប្អូនអាចចុចទៅ Setting ខាងលើបាទចុចទៅ Setting ខាងលើនេះបងប្អូនបាទ Setting ខាងលើហ្នឹង ចុចតកាន់ Setting មកបងប្អូននឹងឃើញកន្លែងមួយដែលវាឲ្យយើងឡុកអិនវិថ បងប្អូនចុចទៅ Setting ខាងលើនេះដដែលបងប្អូននឹងឃើញឈ្មោះ Facebook យើងវាជាប់នៅកន្លែងនេះបើសិនជាបងប្អូនភ្ជាប់ម្ដងវាអត់ជាប់ទេបងប្អូនអាចចូលមកភ្ជាប់ផ្សារទៀតណាចុចទៅកាន់ Setting ហើយបងប្អូនធ្វើការ Connect ជាមួយនឹង Facebook យើងផ្សារទៀតបាទអញ្ចឹងជាមួយនឹងការចោះឈ្មោះដើម្បីបានអាខោនរកលុយជាមួយហ្គេមមួយនេះគឺមានតែប៉ុណ្្នឹងទេឥឡូវយើងទៅមើលជាមួយនឹងវិធីសាស្ត្រនៃការរកលុយដើម្បីបានលុយពាវាវិញម្ដងបាទអូខេអញ្ច
ការរកលុយមួយវាគឺការសន្សំកាក់បាក់កាក់នៅខាងលើនេះមិនបែរអាចដកទៅជាលុយបានអញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវរកកាក់ហ្នឹងអញ្ចឹងវិធីសាស្ត្រនៃការរកកាក់គឺជាដំបូងបងប្អូនអាចចូលមកខ្លាញ់នេះបាទខ្លាញ់ share នេះបាទខាងក្រោមគេនេះបងប្អូនចុចមកខ្លាញ់ share នេះគឺបងប្អូនអាចដាក់លេខកូនណែនាំដើម្បីបាន200កាក់បាទគេចុចលើហ្នឹងមកវាមានកន្លែងឲ្យយើងធ្វើការដាក់លេខកូនណែនាំបាទអូខេចុចលើហ្នឹងមកបងប្អូននឹងឃើញកន្លែងនេះបាទកន្លែងនេះគេដាក់ថា enter invite code បាទហ្នឹងហើយ to get គឺយើងទទួលបានគឺ200 diamond ឬមួយក៏200កាក់នឹងអញបាទអូខេអញ្ចឹងបងប្អូនយកកូនហ្នឹងមកពីណាយើងយកកូនហ្នឹងយកមកពីមើលភ័ក្រយើងដែលគាត់បានលេងកម្មវិធីនឹងដែរបាទអូខេដូចជាខ្ញុំក៏ខ្ញុំលេងវាដែរអញ្ចឹងបងប្អូនអាចយកកូនខ្ញុំមកដាក់បានដែលនៅពីរបស់បងប្អូនដាក់ទទួលបាន200 diamond បាទនេះគឺការរកកាក់ដំបូងបាទអូខេអញ្ចឹងនេះគឺជាលេខកូនខ្ញុំបងប្អូនបាទនេះលេខកូនខ្ញុំបាទអូខេ CD95 A បាទ GU បងប្អូនអាចយកកូនខ្ញុំមកដាក់បានដែលខ្ញុំដាក់នៅខាងមុខវីដេអូហ្នឹងយកមកដាក់នៅលើប្រអប់នេះមកអូខេផេះចោលក្នុងប្រអប់ហ្នឹងមកបាទ
chạy đàn máu chẳng vì chọp cột nhóm nơi nơi lại nè còn khinh cột thì nhóm vì chọp nơi không bỏ nè bà ok đã cho nơi không bỏ nâng máu bà chẳng bao phôn ai thua ca cho confirm bà chạy confirm để bày từ tu ban pi rồi diamond ban đi chơi ca từ tu do cả tập bốn hay nơi chuẩn đoán đi đá nhưng mình men tha bao phôn từ mở thời tại đại lịch cột phần nhóm tế bao phôn miền lịch cột một phía đại lịch cột một phía bán bà sân chỉ ở miền tế đại lịch cột phần nhóm bán là ngày nhà đại đại lịch cột phần nhóm có xong ao quân bán là ngày ok chẳng ní cứ chơi lịch cột này nom bảo một phía đọc ní còn nơi thằng đi đây một phía ní anh do lịch cột bảo một phía ní tại ai một phía dương sách để cột linh game đang đã ai cột đã bàn để bày từ tu ban pi rồi diamond bàn ok chẳng là đi cứ vị thị sản này caro cả tầm bốn chẳng dương tập lập khỏi với dương tầm mơ vị thị sản này vị thị sản xây tiết bạn ok cho tới nhà ruin thôi khỏi nơi cần lơ bên máu bà chẳng chỉ mỗi nơi vị thị sản này caro cả và tu cứ bao mọi nơi cho máu cái này lại check in một trăm ngay bà ok sản nghiệp cái này nó bây giờ dương cho chúng máu cứ viên đừng ai dương check in này bà đi cái này check in một trăm ngay cứ cái này cái này rút ruin nhé chẳng bao phôn check in ngay tầm bốn cứ bao phôn từ tu ban ha sấp bà ha sấp ngày thứ 2 cứ 200, ngày thứ 3 cứ 250, ngày thứ 4 cứ 100, ngày thứ 5 cứ 150, ngày thứ 6 200, ngày thứ 7 250. Ok, chừng này cứ chơi check in 100 ngày vẫn dương cho bao bốn thử cho mà check in hoàng ngày. Nó phải là bao bốn thua ca check in chấm nút 1 khai ping bao bốn nâng tự tu ban chấm nút 10000 ca ba, nâng ngày 10000 ca, nâng ngày dập phải cứ 30 ngày nữa ba. Ok, này cứ chưa cái lại hồ ca bắt top ba. Ok, chừng dương tự mơ chấm nút nâng cái lại xây tiết ba, cái lại xây tiết tư cái lại nhé. Cứ bao bốn đã cho mau cái lại này, ba cái lại này cái lại spin. Cái này bấm vấn cái này bấm vấn cứ dương ai hậu cả mỗi việc bọn bàn phong đá chân cái này bấm vấn bấm vấn tim mũi cứ vi ai ban pram và chúng ta ban mà rối chúng ta bị ban hai sắp chúng ta ban sam chúng ta bị ban mà phái chúng ta bị ban đọc bàn sai từ lơ sầm nang này cao bấm vấn dương trong bao phần ai cho cái này ban đầm bay bấm vấn ok trong bao phần thua ca chạy lên lên năng máu viên năng vừa con chạy năng oai dương ngay bàn ok viên năng bấm vấn oai dương ngay bà chương dương hỗ trám internet slow tích bằng phốn bạn review và bảo là ai dương ấy chẳng đi ok dương ban chỉ muốn đọc cả chẳng bằng phốn ai cho khả lẽ tới dương ban đọc cả ai chẳng bằng sao chỉ bằng phốn trong ban cả nơi việc côn pí bằng phốn chạy mơ video nâng máu cứ việc côn nâng pí bà ok bằng phốn ai chạy mơ video nâng bàn nè ok chẳng đi cứ chia cái lệnh rô cả và tôi học lại nhâm xong cho thổi khói nhâm tục oi mơ nên cái lệnh hô cả xây tiết bà ok tinh tiết nhưng bà hai pi cái lại đọt lưới thì dừng đọt nó chừng này cả bộ màn đây bộ màn ở chân tay trước bao phun ai bộ vật ban pram down free cho bao phun trong bộ vật thiết bao phun chạy bộ vật thiết mà bà ok chân dừng chạy thổi khói vĩnh ai cái lại hô cả bộ tập tiếp này bao phun ai chạy tới cái lại nè bà cái lại nè bà ok cái lại scratch cái lại có hay nâng cái lại slot cho chạy đưa view má viên miên này bao phun khơi cái lại nè bà viên miên biết tha scratch game cứ có cá đầm bảy ban đầm bảy chân cá nè bà ok hay nâng cái này cái lại slot bà ok bao bọn nó cho lơ càng lơ cái sấn dương miên cái lại co cán bà ok chương tiếp tục mười cam thi rồi bảo cam hòn albi game này cứ admin ai co chỉ một pi game muôn thế bao bốn cứ định kia bà ngày định kia bà can linh biết cứ ad co ai pi game muôn thế cho bao bốn ai cho lơ biểu ban đồng bài co cán bà ok bà đi bao bốn ban chấm nút sai sắp phẩm pel tập bông bà nâng ngày sai sắp phẩm pel tập bông và sau giờ bóc phun trong ban tập bông việc quân pi bà sai sắp phẩm pel bọc nâng sai sắp phẩm pel tiết bóc phun ai chạy mơ vì đó nên máu việc quân pi ai dơ ngay bà lấn những xâm chạy mơ vì đó tới bóc phun ai chạy mơ vì đó nâng bán chấm dương nâng ban cả nâng quân pi bà nè cái kia vì đó khó sna để dương thử mơ bà ắt đo mà nè ti tới mà pay vị nè ti tới bà ok nên mà plat cứ cho bài bóc phun ai chạy khoan vô bên máu nè khoan vô khẳng lơ đi mơ bên máu cứ dương ban cả nâng quân pi bà dương nâng ban chấm nâng sai sắp phẩm pel mà đón tiết bà ở đây việc của phương tiện thuốc cá đa ban cạn năng oai dương ấy bà hay internet dương vi hiện slow chứ việc đa ở sau lọ đa đi dương ban sai sầm pa tiệt hay bao phun lại co tiệt ban đã phun thay dương ai co ban chấm nút bay đòn đa mình chăm bệnh mơ video chứ bao phun lại co tiệt máu thì dương ai co ban bay đòn bà ok chân bao phun co tiệt máu lại nhâm xong mới review phần năng dương thử mới chuẩn này xây tiệt bà nhâm xong chạy bật tông thổi khói dương mơ mơ lại nick cứ chia cái lại slot ba cái lại slot để dương ai chạy bảo vệ biết dương ai chạy ban bay đòn đa mình chăm bệnh mơ video và sau nhà bóng trong trận lượt bị bay đòn đập đòn mà rồi bóng bóng buôn thời trận mơ video nên trận nít bóng buôn chạy vào bóng bàn tiền tại tập bốn nít dương ai chạy bàn bay đòn ok bóng bóng trận lượt năng máu viên năng của vợ ai dương ấy chạy mơ dương ban của mạng cả bà nít cứ dương ban chạy luôn mà pay mui cá bằng pay mui cá địch đau nữa và sau nhà bóng buôn trong ban côn phí bóng buôn trận mơ video nên không bỏ năng máu viên miên video ai dương mới chẳng dương bóng tham chạy luôn mà pay mui tiền bà chẳng bóng buôn anh mơ máu thì chẳng ở nhâm sau mình mơ thế của mọi video nên video về bà ngày nhâm xong chạy và tòng khoáng cho bác bốn anh thua ca spin và to tiền máu đưa mua co thua ca
bà slot bắt to thiệt máu bà dừng nó sau pi tiết đây mà chăm bách mơ video bà ok chăng nhâm xong cho từ oi mơ cho nó xây tiết để dừng anh rộng luôn một việc bán bà ok để dừng anh rộng cả vì việc bán dừng cho tôi cho nó xây tiết bà bà cho nó xây tiết cứ dừng anh hô cả vì việc bán đòi dừng thua ca link game bà vô nè cái này cứ cái này link game bà vô nè chọc nông năng máu vì mình game mà dừng lên bà bà vô chọc máu này cứ chưa game để dừng thử lên này cứ game mà con bán bà vô bà chân dương ai vô dần nè bà lấy dương cho thoảng ní ok nè dương ban bà con tình lẽ móc ba cả đồ dương ban phùm bầy thơ bông bà nè dương ban phùm bầy thơ bông chân bà phôn chạy mơ video mót đồng bầy ban thơ bông nâng ná bà phôn chạy mơ video nâng màu bà ok chân bình miên cả lại mơ video ok chân dương chạy mơ máu dương ban thơ bông nâng ngay nè video coi xin để dương thử mơ ok chân ở dương mơ và tích máu phải tập bị chọc video nó dương chạy khoai bị mất cực bàn này ok video nó cứ cho bấy bà phôn này chạy khoai tơ gần lơ với viên miên sở nhà khoai dương ai chạy khoai bị máu bà chân dương ban thấp bồn năng này chùm nguồn phòng bày thấp bồn bà chân dương lên sản xong thấp bồn năng đồng bày thua ca đọ lùi bà bà phốn bà ok chân game nó cứ sưu lên tê bà năng này anh ấy cứ lịch phí dương ok chân dương nhưng mà sơ toàn chấp đăng chấp bạc vì game năng đá bà phụ ta chỉ ca lên được thấp bồn bà nó dương ban thấp bồn phám ok lịch phòng bày ok ấp thở tê bà như lịch phí ok thật lẽ thay lên phòng bày ok nè lịch phẩm bảy lịch bà lịch những cứ lịch buồn lừa buồn ok phẩm bảy lừa phẩm bảy bà game nó xua lên miền tây mà thử lịch biết việc ba giờ bao phồn khởi nhé bà nè lịch đọc phẩm mũi dựng đạn đạn nè nè bà nè đọc phẩm mũi bọc đọc phẩm mũi buồn bà đọc phẩm mũi ăn biên tế bà phẩm bảy lừa phẩm bảy ok xí bà pi lừa pi xí bà bạn nó ngay xuống lên nữa bao phần tận lẹ lên lên nè đại vì ní mất nè nè ngay bà ô bàn học bốn ní dương bảy lơ phần bảy bà ok dương đại lại nè thiết lại dương đại được đầu phần mũi dương đại phần bảy lơ phần bảy sam pí ok đại lơ đầu phần mũi bao phần bảy lơ phần bảy bà sam pí bốn ok bao bốn đầu trăm ca mơ một thanh sắn là bay trái lên mà nâng ấy ok đã lơ vòng bảy đi chó bốn và đập vào muối ok chân vì ở tổ bạn lên thì bao bốn solo lên miền tan mà mọi người cảm ơn cứ solo lên miền tan bà phí đã lên đấy vòng bảy ok học bốn bà đi bao bốn dừng lên trên nhà hả dừng lên trên nhà cứ dừng anh thu cắt spin là bay ban cả nâng bao bốn chạy mơ video sân máu là bay anh miền spin do cả bà ok dương quan tâm tỉ lệ lê lịch nè đà vì anh đừng lang lang nè ok dương mơ bị đỏ một plan máu vượt đau khó snap bà và ta bị dương mơ chọc hay dương anh chắc khoan vinh máu khoan vi đỏ khó snap đang vinh máu cứ dương bàn cả view vào vòi lo dương thì dương chắc khoan trong bao phôn hồng trăm tới viên đang vào vòi lo dương ấy bà nâng ấy ok để xa in là dương slow view vào vòi toàn chất dương thứ ba là view vào vòi lấy mới dương ban thường mạng ok dương ban chỉ nuôi một pay phẩm per thứ bốn bao phôn trong bao giờ bao bốn trong ban thứ bốn việc quân nâng mà pay bằng pal bị bóc nâng mà pay bằng pal tiết và bao bốn anh chọn mơ vì đó nâng màu bà dương ban bóc tham mà pay bằng pal tiết bà ok chân dương anh chọn mơ vì đó nâng tới để mấy ban thứ bốn tham bà ok trong vì đó dương cho bao dương anh chọn nhà khoai nâng thằng lừa bên máu bà lấy dương nâng ban thứ bốn bóc tham chừng nửa mà pay bằng pal tiết bà nâng ấy ok chân linh xuống mình tên hai số bài tiết bao bốn bà lấy nhâm xong linh ai mơ tập ban nâng ấy dương tập lọc khỏi bính bà cái dương tập lọc khói bính ok cho tới nhà tập lọc khói dương chơi mò nhà group tia ni máu nè cái chơi lên nhà hộp tia nâng máu ok chẳng dương lên mà plat và mảnh cứ dương ban chỉnh nguồn ban chỉnh nguồn bay rồi sai sau vòng pal thấp bông mà tao mà plat đấy nè nâng ngày đây dương cho chung mảnh nâng cứ dương ban bay rồi sai pal thấp bông ok cả đạo lý cứ bóng bóng chạy cho mau lại nè nó phải để bóng phun miên thấp bông nữa nè cục cần để đạo lý bóng phun chạy mau lại nè máu mau lại nắng bà phụ nâng khơi lại ni mũi tiết bà phụ chạy mau lại ni mũi tiết bà chạy mau lại nâng máu ok ni cứ cả đọt lưới phân bia bà phụ và bia chuẩn này cả bà san dễ dương miên cả mũi san dương đọt ban pram được là miên thập bông dương nè mà san ban pram được là dương miên pi san dương ban đọt được là dương miên pram san dương đọt ban phai pram được là san dương miên mà liên dương ai đọt ban chuẩn nửa hai sập được là san dương miên chuẩn nửa mà phai liên dương đọt ban mà roi được là dương miên sai sập liên dương đọt ban pi roi được là sai từ lơ thập bông để bà phụ biên bà ok chẳng bao giờ bao phun miên thấp bông cướp quan đại tạo lưới bán bao phun khoản ta chạy lên chuẩn luôn để bao phun trong đọt năng máu chạy lưới máu bao giờ bao phun trong đọt pram để lá vì chuyện này thấp bông mà sáng chạy lên năng máu tao máu bị ai dừng đại email paypal giảm thưa ca từ tôi lấy vậy hay ní dừng toàn
bạn tập bông group tế chân viên mình ai dừng đại tế bà ok chân sử mẹ biết đó cái bà xanh dược nhóm miên tập bông để group này ai đọa lưu khi nâng bà hai bóng bông phim dục đọa lưu tranh bì gà mươi này ok chân dừng xong tập lập khỏi với những cái review video này cứ nhóm miên cái review tập bằng tế hay tạo tông mấy cái như vậy phân nhóm bà xanh miên cho nên là lược phai rưu mươi comment là on đây cho nên là mới có xong chia sẻ phía sau nào mất phía tọc này vòng đá chân video này còn tới chưa video mua đá review chạy chân bóng bông mơ lên cùng sang tế tạo tông mấy cái trong lên rưu mươi mình trong lên ở sai từ lửa bóng bông bà ok hay xong chat a game bọc rong hôn albial game niku đọc luy ban put đại dương pra thân yêu kêu paypal snap tư kata tù luy hay thân yêu kêu paypal kêu yêu anh biên sức tê tê can bing aba pay yêu pan bing aba through mini ban đại dương pra website đô bì paypal tê can kabo luy sok mai yêu đọc luy yêu mà chai bảo kê chăng video nika bạc cắt paypal của chăm biên hai đáp và xem bọc bộ chạm vào làm trong mới chăng nhằm đạn link video bì rồi bì bạc cắt thành kia paypal ai nơi khẳng crom video description để bày tập tôi lưu bì game để dừng rộp bàn xe xe bà ok xong bộ chạm tập phân năng hai bà chấm điệp liêm đón thiết bọc ôn mà goodbye chụp hình nở cả rồi.